E aloha hou nō kākou. Eia hoʻi wau e heluhelu ana au kekahi moʻolelo hou ʻoiai ua pau mai nei ka heluhelu ka helu uh, i heluhelu mai nei ka moʻolelo i heluhelu mai nei ʻo ia hoʻi ʻo mea ia kēlā mea hope o ka heluhelu ʻana um, Mokulehua, he uh, moʻolelo no Mokulehua. A kēia manawa hoʻomaka ana wau kēia kaʻao no ka manu ʻelepaio. He wahi kaʻao pōkole wale nō a ma ka, kaʻu wehewehe ʻana, kuhikuhi ʻana ma hope o kēia moʻolelo wehewehe wau ke kumu o kaʻu koho ʻana i kēia e heluhelu ai. Akā naʻe, e hoʻomaka nō paha kākou. I kekahi lā, piʻi akula kekahi kanaka ʻo Piʻiwai kona inoa, i ke kuahiwi i ka wai e inu, no ka mea, aia nō ka wai o ia wahi i ke kuahiwi, ʻo ia hoʻi ʻo Kahului i Kona, Hawaiʻi. Mai ʻō a ʻō wahi, mai ʻō a ʻō o ia wahi o Kona, he wai nō o kai, he wai kai naʻe, he ʻawaʻawa ke inu. ʻO ka wai huʻihuʻi ʻono loa i ka inu ʻana o ko uka o ke kuahiwi. ʻOiai mau mai nō a hiki i kēia manawa ke kiʻi o ka wai i ke kuahiwi. Ia piʻi ʻana ai nei a hiki kēia i ka punawai, ukuhi ihola, ukuhi ihola ʻo ia i kāna huʻiwai a piha ka huʻiwai i ka wai. ʻO ka hoʻi maila nō ia a ke ʻāhua, hoʻomaha ihola ia. Kuʻu ihola ke kuʻu, kuʻu ihola kēia i kāna huʻiwai, a kūkulu ihola, a hele akula ʻo ia ma kahi ʻē aku. I ia manawa, lele maila kekahi manu, ʻo ia hoʻi ka ʻelepaio. A kau ihola ia i ka nuku o ka huʻiwai o ua kanaka nei. Ke kikokiko ihola nō ia o ua wahi manu nei i ka huʻiwai a ua kanaka nei. A pau ka wai i ke kahe. a pau ka wai i ke kahe. Hoʻi maila ua kanaka nei a kahi o a kahi o kona huʻiwai, a kahi o kāna huʻiwai i kūkulu ai. Lele akula ua wahi manu nei a na kahi a ma kahi ʻē aku. Kau ihola. ʻIke akula nō naʻe ua kanaka nei i ka lele ʻana aku a ua wahi manu nei, ʻaʻole naʻe ʻo ia i manaʻo ua kikokiko ʻia kāna huʻiwai e ua wahi manu nei. Ka lālau ihola nō ia i ka huʻiwai i kaʻikaʻi aʻe ka hana, māmā ana i nānā iho ka hana o ua kanaka nei, ua puka ka huʻiwai. Huʻiwai. Um, ua puka ka huʻiwai. ʻO ka manaʻo aʻela nō ia o ia nei, na ka manu nō i kikokiko a puka. ʻO ka piʻi maila nō ia o ka manaʻo huhū o ua kanaka nei i ka manu. ʻĪ ihola i loko ona, Kā! He wahi manu kolohe maoli kā hoʻi ʻoe, e make ana ʻoe iaʻu. ʻO ka lālau ihola nō ia o ua kanaka nei i ka pōhaku. ʻO ka pehi akula nō ia i ua wahi manu nei a pā ʻiʻo nō. ʻAʻole naʻe i make. ʻO ka lele akula nō ia o ua wahi manu nei. ʻO ke kumu o kēia lele ʻana o ua wahi manu nei, e lele ana e hoʻokolo i ka nui manu o lākou no kēia pā ʻana ona i ka pōhaku a ke kanaka. Ia lele ʻana ai nei, e nānā hele ana i nā manu a liʻuliʻu ia lele ʻana ai nei, ʻike mua akula kēia iā Pueo. Lele akula kēia a kokoke i o Pueo lā, kāhea akula kēia penei, Pueo ē, Pueo lā! A lohe ʻo Pueo i ke kāhea ʻana aku a ʻElepaio. Ka hāliu maila nō ia o Pueo a hoʻohaʻi maila me ke kolonahe, nīnau maila ʻo Pueo penei, E ʻElepaio, e ʻElepaio, he aha kaʻu? Haʻi akula ʻo ʻElepaio i kāna mea i hana ai e ka huʻiwai a ke kanaka. Hana akula ʻo ia ma ke ʻano ʻoliʻoli ma ke ʻano olioli penei, Ua pā wau i ka pōhaku a ke kanaka. Nīnau maila ʻo Pueo iā ʻElepaio penei, Na wai ka hala? ʻŌlelo aku, ʻōlelo aku nō ʻo ʻElepaio ma ke ʻano oli penei, Naʻu ka hala i ka pao ʻana i ka huʻiwai a ke kanaka? ʻĪ maila ʻo Pueo ma ke ʻano oli nō, penei, Hoʻokolo ia i ka nui manu o kākou. ʻO ka huli akula nō ia o ua ʻo ʻElepaio, ʻo ka lele akula nō ia a liuliu, a liʻuliʻu, ʻike akula kēia iā ʻIo e kau aheahe ana i luna o ka makani, o nā makani kolonahe. Kāhea akula ʻo ʻElepaio penei, E ʻIo ē, e ʻIo lā! Huli maila ʻo ʻIo a nīnau maila, a nīnau maila ia, He aha kaʻu? Haʻi akula ʻo ʻElepaio penei, Ua pā wau i ka pōhaku a ke kanaka? Nīnau maila ʻo ʻIo, Na wai ka hala? ʻĪ maila, ʻī mai ʻo ʻElepaio, Naʻu ka hala, i ka pao ʻana i ka huiwai a ke kanaka. ʻĪ maila ʻo ua like pū naʻe kā lāua ʻōlelo me Pueo, penei, Hoʻokolo ia i ka nui manu o kākou. ʻO ka huli akula nō ia o ʻElepaio, lele nō. A ia lele ʻana aʻe nei, ʻike akula kēia iā ʻAmakihi alo. Kāhea akula nō ʻo ʻElepaio, ʻAmakihi ē, ʻAmakihi lā. Huli maila ʻo ʻAmakihi, a nīnau maila, He aha kaʻu? Haʻi akula ʻo ʻElepaio penei, Ua pā wau i ka pōhaku a ke kanaka? Nīnau ʻo ʻAmakihi ma ke ʻano olioli penei, Na wai ka hala? ʻĪ maila ʻo ʻElepaio, Naʻu ka hala i ka pao ʻana i ka i ka huiwai a ke kanaka. I ia manawa, luliluli ihola ke poʻo o ua wahi ʻAmakihi nei, a ea maila ia i luna, a nānā maila iā ʻElepaio, a ʻōlelo aku iā ia ma ke ʻano olioli ma ke ʻano olioli ʻana, olioli āna. ʻElepaio ē, ʻElepaio lā, hewa hā ʻoe i ka pao ʻana i ka huiwai a ke kanaka, a make nō ʻoe, a e pono he kolohe ʻoe. I ia lohe ʻana o ʻElepaio i kēia manaʻo ʻAmakihi, ʻo ka piʻi maila nō ia o kona huhū. A mele oli akula ʻo ia penei iā ʻAmakihi, Kau pono kā ia, kēlā ka ʻAmakihi, pupua ʻawaʻawa, he hono, hohono pākuʻi. Ke pulehu aku he hauna e ke kai, ʻio ʻole e ka mole. ʻIʻo ʻole e ka mole. ʻO ka pau nō ia o ko ʻElepaio kamaʻilio pū ʻana me ʻAmakihi, ʻo ka lele akula nō ia. I ia lele ʻana aku o ʻElepaio, nui kona kaumaha no kēlā ʻike ʻana a ʻAmakihi i ko ʻElepaio hewa. A lele akula ia me ke kaumaha o ka manaʻo. Akā, ʻaʻole i pau loa kona manaʻo e hele e huli i ka nui manu, e like me kona manaʻo paʻa. Lele akula nō ia a ʻike akula iā, a ʻike akula ʻo ʻElepaio iā ʻIʻiwi Makapolena. Kāhea akula ia e like me kona haʻi ʻana i, i nā manu mua. ʻĪ maila ʻo ʻIʻiwi e like me kā ʻAmakihi ʻōlelo ʻana aku, ua hewa ia. ʻO ka pau nō ia o kona hoʻokolo ʻana i ka nui manu. A kaumaha ka manaʻo o ua ʻo ʻElepaio, a mihi ʻiʻo ihola ia, a mihi ʻiʻo ihola ʻo ia, ao hewa ia. Pōkole wale nō kēia. Aia nō hoʻi kuʻu wehewehe ʻana, kuʻu kuhikuhi ʻana ma loko nō o ka wikiō like. ʻOiai ua pōkole nō hoʻi kēia. A ke kumu nō hoʻi o koʻu heluhelu ʻana i kēia wahi kaʻao, ʻike ʻia nō kēia he kaʻao ma ka nūpepa a manaʻo wau, e lōʻihi ana kēia. Akā naʻe kuʻu nānā ʻana, inā ʻike ʻia nō kēia ʻano ka poʻe nāna i kākau, SWK, ma kēia wahi kāna kākau ʻana paha, kona noho ʻana, maopopo iā ʻoe, ʻo kēia nō ka hopena o kēia moʻolelo, kaʻao, pehea lā, nā mea like ʻole. Ma 'neʻi nō ka hopena. A no laila, mamake wau hōʻike ʻo ke kaʻao, ʻaʻole kēlā he moʻolelo lōʻihi. Ka moʻolelo he moʻolelo lōʻihi. Akā, ke kaʻao, ke ʻano ma loko nō o kēia, a. It's the it's the mysterious ʻano kupanaha mea. E like nō hoʻi me kēia ka walaʻau ʻana a ka manu. ʻOiai, manaʻo au kēlā, ʻoiai ma loko o kēlā moʻolelo ʻē aʻe ʻo Mokulehua, ma laila nō ʻōlelo ʻia a ma ka hōʻola ʻana o kekahi kanaka, ka ola hou ʻana o kekahi kanaka, ʻōlelo ʻia, ʻo kēia nō ke kumu, he kaʻao nō kēia. ʻO kēia ke kaʻao ʻana. A hoihoi nō hoʻi kēlā he mea hōʻike hoʻololi nō paha ke ʻano o koʻu noʻonoʻo, pehea lā ko ʻoukou noʻonoʻo, but noʻu, manaʻo au he kaʻao, he mea lōʻihi, he kaʻao, ʻike ʻia nō he kaʻao nō ʻo um Kamapuaʻa, he kaʻao nō ʻo mea. ʻŌlelo paha ʻia he moʻolelo kaʻao nō ʻo Hiʻiaka, no Hiʻiaka. So moʻolelo ʻo ia paha ka mea lōʻihi, kaʻao ke ʻano o ka moʻolelo, ʻeā? He ʻano he he ʻoiaʻiʻo, he he mea kupanaha, he mea ʻokoʻa. ʻO ia nō paha ka ke kaʻao. Mea hoihoi mamake wau kuhi. Um, mea hoihoi ʻē aʻe ma loko nō o kēia, ʻo ia nō ʻo ke ʻano o ka wai, ʻeā, wehewehe ʻia nō ma o kēia ʻano hoihoi nō, kahului. Kahului i Kona Hawaiʻi. ʻAʻole nō kahului ma Maui, ʻeā, kēia ma Kona. A mauka nō ka wai huʻihuʻi ʻono loa i ka inu ʻana. A but ma kai nō, ʻano ʻawaʻawa ka ka wai e inu ai. Ma he wai kai nō ma ma kai, ma lalo hoʻi o uka, ma lalo hoʻi o ke ke kuahiwi. Hoihoi nō hoʻi kēlā ʻano, mamake wau kuhi kēnā. Um, nui nō nā huaʻōlelo hou uh, noʻu. Uh, hōʻike nō paha wau kēnā me e like me kēia. Hold on. Um, oh, I can't show you the whole thing anyway. But kēia he mau huaʻōlelo hou nō noʻu. Ukuhi, ukuhi, pour, dip. But man, manaʻo kēia ʻano hana, uh, dip. ʻOiai, ukuhi ihola ʻo ia i kāna huʻiwai, huiwai, kāna huiwai a piha ka huiwai i ka wai. Hoihoi, ʻeā, kēlā ʻano ma Google Docs ma hope ke kākau nui ʻia kekahi mea, kākau, kākau pinepine ʻia kekahi ʻōlelo, lilo ia he ʻōlelo e, e um, paipai, e suggest hoʻi, a maopopo iaʻu ka huaʻōlelo no kēnā. ʻĀhua, he heap mound, a ʻo ka hoʻi maila nō ia a ke kahu, a ke ʻāhua, kikokiko, peck, Kaʻikaʻi ia. Oh, kēia, māmā, ʻeā? Ka mea maʻamau no māmā. ʻElua nō manaʻo ʻē aʻe um, i kamaʻāina wau, a ʻo ia hoʻi ka wikiwiki, māmā holo, a me ka māmā, ka naonao ʻana kahi mea, ʻeā, ka māmā ʻana. Me kēlā ka ʻōlelo ʻana no ka ʻawa, māmā ka ʻawa. But kēia he manaʻo ʻē aʻe, māmā ka hāpai ʻana, ʻeā, ka hāpai aʻe nō kahi mea, a māmā nō. It's, maybe it's similar to being quick, like it's light. Uh, pehi, hoihoi nō kēlā, ʻoiai ka maʻamau ʻo pepehi, ʻeā? To beat or pound, but pehi ke kiloi ʻana, ʻokoʻa nō kēnā. E, kūpono nō paha kēnā no ka uh, pōpeku, ʻeā? He, he pehi nō ke ʻano ka hana, ke kiloi aku nō ʻoe i ka, i, i ka pōpō, ke, kin, ke kino pō, ke kinipōpō. But it's not really a kinipōpō, it's not really a round ball. But anyway, hāliu, e like me māliu, māliu mai nō, hāliu. Um, kolonahe, gentle, pao, e ka pao ʻana, ʻo ka pao ʻana i ka huiwai, naʻu ka hala i ka pao ʻana i ka huiwai. A luli, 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 ʻeā. Shake the head in approval. ʻEā, pehea kona mana? A luli, kūlou ihola, luliluli, luliluli, ha, luliluli nō ke poʻo. A kekahi mea ʻē aʻe mamake wau hōʻike i koʻu heluhelu ʻana. Ke ʻano o ke kani ka mea e hoʻopololei ai no kuʻu ʻōlelo, kuʻu alelo. Ke ʻano nō hoʻi o kuʻu kani ʻana, kuʻu puana ʻana. E like me kēia huaʻōlelo, ʻeā, ʻano paʻakikī ka ʻōlelo ʻana, luliluli. Inā paʻakikī, ʻano hemahema nō paha ke ʻano o kuʻu puana ʻana. A hoʻomanaʻo wau e like me kaʻu wikiō ʻē aʻe, ʻeā, the L and the R ʻano interchangeable, ʻeā, so luliluli, oh, luliluli. Oh, it is typed out right. Uh, luliluli, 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 ma laila. So like maybe I'm emphasizing the L too much. Kolonahe. So shorten the L. Kolonahe. Luliluli. Naʻu ka hala. Ka pau ʻana ka huiwai. Ia manawa, luliluli ke poʻo. Luliluli. Maybe I don't my weight on the L is a little bit too heavy. I think that's why it's hard to pronounce well. So every time I read it, or I, it reminds me to kind of be lighter on my L's. Yeah, hoʻohaʻi maila ke kolonahe. Naʻu ka hala. Ia manawa luliluli ke poʻo. Wahi, luliluli. Not luli luli, but luliluli. Luliluli. Quick, light, māmā nō ke ʻano hoʻi o ka, o ka alelo ma ʻaneʻi. Ia manawa, luliluli, ia manawa, luliluli, ia manawa, luliluli, ke poʻo o ua wahi ʻamakihi nei. Anyway, ʻo ia nō hoʻi nā huaʻōlelo hou o kēia māhele. Okay. Ka lā ʻapōpō, pono au ʻimi aku kahi moʻolelo ʻē aʻe, kahi moʻolelo ʻano lōʻihi. ʻAʻole nō lawa kēia ʻano lele ʻana i ʻō i ʻō a i ʻaneʻi.